toso i Coqoro e Turau Fisi ma Mararia o na Kafara. Fura Sivene i Tihaharogi. Uaka Matau o na Huai. Kouta ia kau na Foeka, a kuku ka ia e. Lucia Fokalou, mau ia te pesangul. Ia. Muria, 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 muria. Me veidolai na loloma na yalo vina. Varokorokotaki, me tiko vadonu saurewa. Aia, e. Atani, ia, e. Eratou dabe saka tiko na vunivola tudei. Era saka na liga ni veiqaravi ena tabacakacaka iTaukei. Tiko saka tale ga na liga ni veiqaravi ena noda yasana e 14 kei na veivakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro levu, wili saka kina Leqa Tubukoso. Ka dokai saka tiko vei au na yakavi nikua meu mai ciqoma saka tiko na isolisoli levu mai na yanuyanu vakaturaga sa Rotuma kei na kena liga qaqa mai vanua, vaka saka tale ga kina ira tiko na vanua ni cakacaka, mera vukei saka kina na noda ra vakaleqai ena cava o Harold. Sa mai oti saka tiko na 30 na siga a mai tuvani saka kina na ituvatuva ni matanitu ena kena sagai mera vukei vakatotolo o ira kece na noda era vakaleqai ni bera ni qai tomani tiko yani na vo ni cakacaka ni veivakacokotaki. Sa levu sara na veiqaravi sa vakayacora oti na matanitu. Vosa saka tiko kina na vica na siga sa oti ni viavia 180 vakacaca na udolu na lewe ni vanua tarai ira na revurevu ni cava o Harold. Ena vakacaca, a levu duadua saka na vakacaca e tara na tabacakacaka ni teitei, susu manumanu, ka vakauasivi na kena qaravi na cakacaka ni veivakani vei ira na lewe i Viti. Viavia tiko na 27 vakacaca na milioni na vakacaca ena tabana ni teitei. Ka dusia saka tiko na itukutuku ni levu ena vakaleqai ena vuku saka ni nodra sagai mera vakani, mera ni ra qarava tiko na itavi ni oti saka na cava o Harold. Au vinakata saka meu veivakadeitaki tiko ni sa qarava oti tale ga na matanitu e dua na iwase ni veiqaravi ena nodra sagai mera vakani o ira saka mai na yasayasa vakara ena kena veiyanuyanu e Mamanuca, vakakina na yatu e Sawa. Na veibaravi ena yasana vakaturaga saka o Nadroga kei Serua, yanuyanu saka o Yanuca, yanuyanu saka o Beqa, vaka saka tale ga kina yanuyanu vakaturaga o Vatulele. Na Lau, yasana vakaturaga saka o Lau ena vica na kena yanuyanu, vaka saka tale ga kina na yanuyanu o Kadavu kei na vanua veivolekati. Ra tarai tale tiko ga kina na wasewase e loma ka vakalailai mai na Vualiku. Sa mai vakayacori saka oti tale tiko ga na veiqaravi ni matanitu ena rua na kena iwasewase lelevu, qaravi saka tiko mai kina. Au tukuna saka tiko ni dua na tiki ni cakacaka levu oqori na veivakani vei ira era vakaleqai. Au sa mai gusu saka tiko na matanitu na yakavi nikua meu vakavinavinakataka na yalo vinaka, na lomasavu, mai soli saka tiko kina na isolisoli levu mai vei kemuni saka na turaga gaci, dou tiko saka na qase ni yavusa vitu, na kena liga kaukauwa ni veiqaravi. Au sa mai gusui keimami kece saka tiko, ira na vakaleqai, vaka saka tale ga kina na matanitu, na liga ni veiqaravi, meu vakavinavinakataka na yalo vinaka kei na lomasavu mai soli saka tiko kina na vua ni qele. O ni vakanananutaka me soli vei ira me ra na vukei tale ga kina ena nodra qaravi kei na nodra vakacokotaki. Sega saka na vosa vinaka se matau me na veiraurauti vata kei na yalo vinaka. Muria tiko mai na isolisoli levu, solisoli vakaturaga na yakavi nikua. Au sa gusudra saka tiko kina na turaga na iliuliu ni matanitu. Ka ni rarawa ni ra sega ni tiko rawa, beta dua saka na itavi me ra na qarava ena 4 na kaloko. Sa mai noqu saka tiko kina na ilesilesi na madigi meu mai ciqoma saka tiko na vukudra. Ena yakavi ni siga nikua, vinaka, vinaka, vinaka saka vakalevu na yalo vinaka, vinaka saka vakalevu na veinanumi, vinaka saka vakalevu na lomasavu. Au vinakata saka meu veivakadeitaki tiko ni na raica na valenivolavola qarava na leqa tubukoso na kena yaco vakavinaka ka laki vakayagataki tale ga vakavinaka na isolisoli levu kei na kena inaki e salamuria mai ena nodra vakani o ira era vakaleqai ena The Bau Herald. Sa kauta saka tale ga mai e dua na bolebole levu vei, sega wale ga vei keimami na vakalesilesi, au vakabauta vei ira kece na lewe i Viti. Na solisoli levu dou sa kauta mai e dusia tiko ni e rawa na bula ni da vakayagataka ga na veika e tu vakavolivoliti keda, na veika e solia na Kalou. Ka da sa na rairai dau rai baleta se da rai sivita ena vuqa na gauna. Vinaka saka vakalevu na kena maroroi tiko na itovo, na iwalewale ni vakayagataki qele, ka sa vakadrodroi tale tiko ga yani vei ira na noda kawa, o ira na veisosomitaki ena veisiga ni mataka. Au tukuna tiko ni sa dua na bolebole levu baleta ni se ratou teuvi saka tiko ga na rawa ni tukuna na sa tabaqase toka. Ra bau teuvi na marama. Au raica ni sa ra tiko tale ga na isolisoli. Sa bolei keda kece na lewe ni vanua o Viti na ivakarau ni vakayagataki qele dau vakaraitaka saka tiko na wekai keitou ena siga levu saka nikua. Dou sega ni vosataka wale ga, dou vakayacora. Levu na vanua sa levu ga na vosa, sa lailai na cakacaka. Au vakabauta ni sa bolei keimami sara vakalevu. Kena ibalebale sa na vakarau oti na veisinikau. Na qai kerei ga vei ira na marama me ra vosota. Kevaka sa na cukiraki na veisinikau, me sa caka na tei uvi kei na tei kakana draudrau, se na cava ga e rawa ni da vakayagataka me rawa mada ga ni da qaravi keda tiko kina. Au vakabauta ni salavata kei na ituvatuva ni matanitu ena tabacakacaka ni teitei, ena program vakatokai tiko na urban agriculture. Sa cakacaka tiko mai kina na turaga minisita kei na nona timi. Ia au vakabauta sa idusidusi vei keda taucoko me da sa cavuikalawa kece yani ena ilakolako ya. Au vakabauta ni na vakavure vakasama tale ga vakalevu vei iratou na tabacakacaka iTaukei. Vaka saka tale ga kina vei iratou na tabacakacaka qarava na veivakatorocaketaki ena noda yasana e 14 kei na leqa tubukoso. Oqo e dua na kila, e dua na tiki ni veiqaravi ka sa vaka me sa malumu sobu tiko ga yani. Ia au vakabauta ni se bera ni bera me vakabulabulataki tale ena noda bula vakaveiwekani vakaitaukei. Oqo na itei ni yabaki. Ka dau vakatautaki sara tale tu ga na ituvatuva ni yabaki ena veitei kei na veidraki eda lako curuma. Ka oqo e dua na ivakatakilakila levu ena ivola ni vula ni kawa iTaukei, ka ra dau muria vinaka tu mai na noda qase ka sa vaka me mai luluqa tiko yani. Au vakabauta kevaka ena vakabulabulataki, ena rawa ni kauta mai na vinaka. Sega wale ga ena bula ni noda qaravi keda, na noda vakani keda vakataki keda, vakauasivi tale ga ena bula ni rawa ka vakailavo. Ka sa dua na bolebole levu vei keda taucoko ena yakavi saka ni siga nikua. Sa vica na yabaki na veiqaravi vei au mada na tabana ni leqa tubukoso. Au sega ni dau guilecava na ilakolako i Qamea ena 2010 ni oti na cava o Tomasi. Dua na turaga ni Qamea ni sa kau na kedra kakana e via luluvu tale. Sega ni luluvu o koya baleta na nodra vakani. Na gauna qai vosa kina qai tukuna o koya ni luluvu vakalevu baleta ni a sega ni dau vaya e liu. Baleta e liu o Qamea e kilai ni vanua e sinai ena tivoli. Ia sa viavia oti mai na tei tivoli mai Qamea. O kila na bolea na noda veiyanuyanu, tivoli mai Ovalau. Tivoli ena veiyasai Viti kece ga. Sa lailai na tei tivoli. Koya ko luluvu kina na turaga ya. Baleta ni sa kau na kakana, sa vakaraitaka ni sa yali e dua na tiki ni bula a kilai tani kina o Qamea. Tukuna o koya ni ra sega ni dau vakani tu mai liu baleta ni sa kilai tu ga ni dua na cagi ena sega ni leqa o Qamea baleta ni tiki na tivoli. Au vakabauta sa na bolei keda tiko vakalevu. Au nanuma na ilawalawa tale ga i Kioa. Sa tarogi vei iratou mai Kioa baleta na sega ni dua na kere kakana mai vei iratou mai Kioa. Qai tukuna na chairman ni council ni ratou sega ni gadreva na kakana. Qai tarogi koya se i vei na kakana eratou na vakararavi kina. Qai lai vakaraitaka o koya dua na loga ni via levu e tiko ga ena taudaku ni tikotiko ni nasi mai Kioa. Tukuna o koya ni se ra kauta mai na via ya na nodra qase na gauna ra lako mai kina, se ra kana tiko ga kina. Au vakabauta sa na bulai keda tiko na gaunisala me rawa ni da na veivuke tale kina. Ka kakua ni waraka tiko ga na liga ni matanitu, me tei na tivoli, me tei na uvi, me tei na kawai, me tei na kumala, me tei na tavioka, me tei vakalevu tale ga na uto. Vei iratou me ra kakua ni da leqa kina. Sa mai balavu saka na noqu vosa ena vu saka tale ni matanitu, turaga Gaci, tiko saka na turaga chairman ni Rotuma Council, vaka saka tale ga kina na turaga italatala kei kemudou na qase ni yavusa vitu, ni tiko saka na marama, au mai gusu saka tale ni matanitu ena vakavinavinaka levu ni mai ciqoma saka tiko na isolisoli levu ena yakavi saka ni siga nikua. Kila ni tiko saka tale ga na turaga na chairman ni Rotuma Council ena veitalanoa ga ena siga Tusiti vata kei na turaga na Prime Minister. Keitou veivakananumi saka tale tiko kina me baleta na Rotuma Tuvalu Trade. Au kila ni veitalanoa balavu ya na nodra vakanananu na turaga Prime Minister. A tekivutaki kina na Rotuma Tuvalu Trade. Keitou se kauta tiko ga vei iratou na Tuvalu, baleta na ka na nodratou itavi baleta na waqa. E sa levu tiko na waqa vinaka ni matanitu keitou sa veitalanoa toka na siga ya, ke sa rawa ni tou raica lesu tale mada na Rotuma Tuvalu Trade, baleta me rawa ni vakabulabula tale, me vakalevu tale na tei uvi kei na vo tale ni tei e tiko na nodatou yanuyanu bulabula. Mai dua saka tiko na noqu itavi, au mai vakavinavinaka saka tiko kina ena vuku ni matanitu. Sa vaka saka tiko ya na kena levu. Naka.